Ku en bèrdat asina ku nos ta wak ku e ekonomia di Aruba a krese bèk despues di lokual ku ta e pandemia. Pero lokual ku mi ke rekordá minister si ta ku e kartera si di e pueblo no a krese. Anto minister a duna hopi ehèmpel di unda plaka ta bai. Anto mi ke rekordá minister tambe ku parlamento tin under de loop ku plaka ta bayendo tambe na kumpra un Lincoln di 150 mil ku minister ta koriendo aden. Esei tambe nos ta bezig ta wak ku einan tambe e plaka ta bayendo. Ta purba pa lastra bo dor di bisa si, paso ta kore Lincoln di 150 mil florin. Señor Presidente, mi ta kore un Lincoln, ta bèrdat, e ta un outo ku ta geleased dor di gobièrnu di Aruba, meskos ku tin gobièrnu di Aruba tin un wagenpark ku ta wòrdu geleased, señor Presidente, mi outo no ta esun di mas karu, di e full esun di gobièrnu den su totalidat, e no ta 150 mil, señor Presidente, e ta wòrdu geleased, meskos ku mi tabata tin un otro. I hopi importante, señor Presidente, e ta wòrdu geleased na un kompania di rumannan ku ta a komersiante arubiano, señor Presidente. Kaminda ku tin arubiano tambe ta traha, señor Presidente, pa nan haya fondonan pa kria nan mama i nan tata, señor Presidente. Kier men ta nos por bai den e diskushon ku si mi mester a buska un bisikleta, un bròmer, un otro outo, un ko. No, señor Presidente, mirando tur e echonan aki, a skohe pa un outo ku ta elektróniko, señor Presidente, paso di nos banda tambe mester duna e voorbeeld tambe, señor Presidente, i esaki a redusí lokual ta e gastunan di gasolin enormemente grandi, señor Presidente, pa lokual ta trata e uso akinan. Señor Presidente, atrobe, den e bida aki, tin kosnan hopi mas importante, pero atrobe, señor Presidente, mi ta kere a medida ku bo pasa kosnan importante den bida, pruebanan grandi komo gobernashon, komo mandatario, señor Presidente, nan lo brinda bo i Dios lo brinda bo e humildes sufisiente pa bo por trata ku hendenan asina akinan ku ta pensa ku si nan bin tira esaki, anto ku esaki ta un ganansia. Tambe nos a risibí un splikashon amplio di minister ariba e echo di ku minister ta lease un outo, ku e outo ta elektróniko, ku ta wòrdu geleased for di un komersiante arubiano. Um, mi ta kere lo ta bon toch si minister por añadí kuantu e lease ta pa luna, pa nos por kalkulá tambe kiko kon e ta forma parti di e gastunan di goederen en diensten mensual di pais Aruba. Señor Presidente, pa lokual ku ta, manera ta bisa e gastu di goederen en diensten di mi outo, señor Presidente, ku gusto, nos por manda informashon einan tambe p'e. Awor akinan mi no tin'é na mi disposishon, pero si mi por bis'é ta, i mas ku klaro mi tin ku bin akiden tambe pa trata mas kosnan ku mi ta tabei bini, lokual ta bira e sifranan di e ERC, manera komo a indiká na minister, perdon, na parlamento, i tambe manera kustumber, mitar di aña tambe nos ta bini pa duna e ora splikashon ariba e sifranan di pais Aruba, ku mi ta kere e ora ei ta su momento adekuá e ora pa bai hasi e manera ta bisa e preguntanan akinan pa por duna e kontestanan tambe den kuadro di lokual ta trata goederen en diensten di lokual ta pais Aruba.